Hai, saya tidak rasa berapa sihat hari ini. Hari ini adalah 19 Oktober 2025. Sebenarnya kita nak bercakap pasal hantu. Bukan hantu, kita nak cakap pasal cerita hantu, cerita berhantu daripada Indonesia. Kita cakap pada topik yang penting buat masa ni yang saya nak cakap sahaja. Sebab ini benda yang saya perlu cakap sekarang. Sementara sambil saya menonton movie tersebut, filem tersebut di satu laman yang semua orang tahu. Jadi apa yang terlintas di dalam fikiran saya adalah saya tengok banyak cerita hantu dan saya telah lebih kepada berpaksi kepada cerita hantu Indonesia. Tak tahu kenapa dulu saya tak minat dan ada masanya saya rasa menjengkelkan. Tapi macam mana entah, saya rasa menarik. Jadi saya pun akan tengok lah. Cuma saya hanya akan menonton cerita hantu yang hantu, bukan yang bunuh-bunuh macam Final Destination tu. Saya tak minat cerita bunuh-bunuh macam tu. Jadi dekat sini kita nak mengisahkan sejak akhir-akhir ni saya perasan, okey baguslah, tapi apa-apa pun saya perasan mereka akan Google mencari jawapan kenapa mengapa, ataupun mereka akan Google untuk mencari solusi penyelesaian masalah apa mereka perlu buat kan. Dan ini menghiburkan hati saya. Itu je lah nak cakap buat masa ni. Bising lah. Suka hatilah. Okay. Hai. So, setiap kali saya melihat nombor plate kereta RP nombor sekian-sekian, saya teringat renal profile ALT 1384 Transmenitis. Sebab alanine transferase dia tinggi gila. LFT nombor sekian-sekian, liver function test, WCM something. W dan C dan M itu adalah nama seseorang warga Cina yang saya kenal di sekolah dahulu, rakan sekelas saya yang saya ada crush dengan. Dan ianya bukan sampai di situ saja, banyak lagi, membuatkan saya terhibur sendiri dikala memandu. Hi to every single scientist, microbiologist, parasitologist, whatever it is that is. Please don't put the organism name too long, because me as a healthcare practitioner, for me to write a diagnosis with those organisms, especially when one human being is contracted with 3 organisms like MRO-ACB, Klebsiella pneumonia, and Pseudomonas aeruginosa, to write it with a pen and a paper in every single review is a hassle for me. Please name them as simple as you can, like cat, black cat, or something like that. Just don't make the name, the alphabet, letter by letter, too long. I know the name is extraordinary and magnificent, but please make it simple for me to write it as fast as I can. With that, I thank you.
gratefully. Pagi-pagi ni aku pergi kerja, tapi masih ada orang yang berjaya untuk macam tu. So, saya akan jadi orang yang berjaya untuk macam tu juga di waktu orang lain pergi bekerja 8 to 5. You can't rush motions. It comes in wave. Figuratively speaking, I like and love Russian women's body because they have a good body, a good complexion, and facial almost symmetrical aspect. In a way, their body are hot. How to say it, without screwing with everyone? Well, I think we just skip on that. However it is, the body is Barbier than Barbie. That is my opinion. I'm not sure about other people. That is what I like about Russian women. I don't know about Slavic women, but Russian in general. Pretty woman, just like me. I'm watching this one movie on this one platform. At this moment, I had to pause it because it reminds me we don't have detention class in Malaysia, or do we? Because as far as I have been to school past years back then, I've never heard one of it, and I've never been, of course, I'm a good girl, never been in one, and I've never heard the word detention class or something similar to it here. Well, do we have that? Or we don't? I wonder. After all these years, only today. Hai. Okay, regardless, tengok I suka rumah Ting ni. Rumah lu. I think, sekejap, I nak tengok. I think kan, orang kan mesti, I mean like the one yang buat dia punya rumah ni, mesti take time and have fun and happy and everyone is happy seeing this home. Aku nak rumah ni.